Salibonani bafundi, libingelelwa ngumbalisi wenu uNkosikazi Doreen Mhlophe. Ngihamba loTendai, Themba loSiphiwe. Bingelelani bangane. Salibonani bangani bethu. Ngithemba selilungile phambi kwezigxingi zenu ezilethulela inhlelo ngomoya. Asilungeleni ukufunda sibone ukuthi izingwalo zethu ezokubhalela silazo kanye lensiba zokubhalisa. Labo abazwela khatshana asiboneni ukuthi sihlezi eduze le lemsakazo yethu. Namhla bafundi sizafunda ngezulu. Ekupheleni kwesifundo sethu sikhangelele ukuba sibe sesisenelisa okulandelayo. Okokuqala, ukuqamba imihlobo yezulu. Okwesibili, ukutsho izingozi ezingavelela abantu ngenxa yezulu. Okwesithathu, ukuveza izindlela esingazivikela ngazo kungozi zezulu. Bafundi, kusifundo esedlulileyo sifunde ngezigaba zomnyaka. Ukhona osakhumbula ukuthi sixoxe ngaziphi? Yebo Themba. Kulungile mbalisi. Sathi thina izigaba zomnyaka yilezi. Intwasa, ihlobo, ikwindla lebusika. Zine. Yikho sibili Themba. Kulezi izigaba izulu elinengi lina kuziphi izigaba zomnyaka? Akusincedise thinashi. Izulu liqala ngentwasa. Intwasa ithatha inyanga uMpandula, uMfufu loLwezi lize liyekuma ngehlobo. Kuhle Tinashe, uchaze kuhle kakhulu. Izulu elinengi lina ngentwasa lehlobo lanxa likhona kuzo zonke izigaba zomnyaka. Liba linengi kusukela kunyanga kaLwezi kusiya kuMabasa. Elinye liba yingozi kuthi kodwa elinye lizinele kuhle nje. Ake lixoxe bafundi ngezulu elalibonayo elabangela ingozi ezithile. Ngiyalizwa lixoxile. Ake sethule imibiko yethu ngokuxoxiweyo. Woba ngumqali wesiziba Siphiwe. Izulu leli eline ngomnyaka odlulileyo sikubanga lethu lesikhombisa kumfundo yaphansi laliduma kakhulu lilomoya. Phela uphahla lwendlu yethu yokufundela lwaphetshulwa ngumoya layawela khatshana le enkundleni yebhola. Sesaba njani bakithi? Umbalisi wethu wathi singene ngaphansi kwamatafula sicatshe. Themba. Ya, waze wangikhumbuza lelo zulu Siphiwe. Ngoba inkomo zangakithi ezilitshumi zatshaywa yinkosazana zahle zafa zonke. Ubaba lokhu kwamphatha kubi kakhulu okokuthi lakhathesi lokhu engakadluli kikho. Mina Tinashe ngikhumbula isihlahla esikhulu lesiyana esasihlala ngaphansi kwaso ngemva kwemidlalo. Silomthunzi omuhle oseneleyo. Sawela phansi ingatsha zaso zagcwala indawana yonke. Ngiyalibona selisesaba. Linjalo izulu. Umhlobo wezulu onje ubizwa kuthiwe yisiphepho. Izulu elinje lande ukuna ngemva kokutshisa okukhulu. Livame emini yantambama kusiya ntambama. Liba lomdumo omkhulu kanye lomoya. Imvama lina ngesikhathi sentwasa. Yikho kuthiwa kuyazila ukunethwa lizulu lentwasa. Bafundi, kambe singathatha manyathelo bani ukuzivikela kuleli zulu? Mina ngiyakwazi mbalisi, nxa sisendlini yokufundela kumele singene ngaphansi kwamatafula ukuze amazenge awayo evela phezulu angaweli phezu kwethu asilimaze. Akumelanga sicatshele izulu lesiphepho ngaphansi kwezihlahla ezinkulu. Kulengozi yokuthi inkosazana ingatshaya isihlahla ihle itshaye lawe ongaphansi kwaso. Themba, uthini wena? Kumele njalo sivikele impahla ezisebenza ngamandla kagetsi ngokuzicitsha lezo impahla ezinjengabo friji lama TV. Lokhu kwenza ukuthi zingatshi. Lenza kuhle bafundi. Umhlobo wezulu wesibili yilo esiwuthi yisiqhotho. Isiqhotho sona siyahambelana lesiphepho ekutheni laso siyawudala umonakalo. Isiqhotho laso sivame ukulandelana ilanga elitshisa kakhulu. Sona silamatshe, amanye akhona aba makhulu alingane lenqindi yomuntu, amanye abe mancane. Kwesinye isikhathi la amancane abizwa kuthiwe zinkobe. Seleke lazidla inkobe zesiqhotho bangani? Ah, lithule kutsho ukuthi alizake lizidle. Zimnandi. Isiqhotho laso silakho ukudala umonakalo. Themba, uphakamise isandla. Akutsho ofuna ukusitshela khona. Liyakhumbula mbalisi amafasitela ezindlu zokufundela aphela nya ekuqaleni komnyaka ebulawa ngamatshe esiqotho wafica phandle sokumhlophe nke ungqwaqwane ngemva kwaso isiqotho leso. Yiso kanye isiqotho Themba. Satshiya senze umonakalo omkhulu kakhulu. Abazali bethu baze basithengela amawindi amatsha besesaba ukuthi singabulawa ngumqando ebusika. Silakho ukuthi sizivikele kusiqhotho ngokungena endlini sicatshe. Kodwa nxa sikuthole uphakathi komango, sokumele utshitshe uqonde indawo eseduze lapho ongacatsha khona. Likhona njalo elinye izulu elina kokuphela lisina okuzwayo. Lingathatha insuku lilokhu lithululeka lingami lenze izindlu zomdaka zithambe zize ziwe zidilike. Liwise amabholoho, imigwaqo iphenduke imifula. Abanye abantu baze bathuthwe emizini yabo basiwe lapho okuphezulu khona. Liyingozi kakhulu leli zulu ngoba lemasimini liyakhukhula amabele lihambe lawo. Libizwa lithiweni bafundi? Yebo Tinashe. Mina ngilazi ngesikhiwa, sifunde ngalo kugeography ngeviki ephelileyo. Kuthiwa yi-cyclone. Yebo Tinashe uqondile. NgesiNdebele kuthiwa lizulu likazamcolo. Kambe sizivikela njani kuleli zulu eliyingozi kangaka? Akusitshele Siphiwe. Kumele silalele mabonakude lakumarediyo ethu. Izulu elinje ababona ngezomkhathi bandise ukulibona lisesekude baxwayise. Labo abaxwayisiweyo kumele balalele basuke ezindaweni okuthiwa basuke kuzo baye ezindaweni lapho abangaphepha khona. Labatshayeli bahlale phansi ngoba sasibone abanye imota sezithathwa ngamanzi. Waze wacacisa mntanami. Kuba njalo. Kumele silandele izixwayiso ngoba lezi insuku izulu selivamise ukuthi lidale ingozi ezinengi. Akusafani lakudala. Bafundi, isikhathi sethu sesidliwe ngumangoye silokhu sikholisa. Asithatheni izingwalo zethu zokubhalela sibhale umsebenzi esizasala siwenza. Bhala uchaze konke okwaziyo ngemihlobo yezulu elandelayo. Ngicela ukuyibala mbalisi leyo mhlobo yezulu. Akusibalele Themba. Owakuqala, umfefezo. Phinda bezwe. Umfefezo. USiphiwe uzangisondela. Bala lawe Siphiwe. Elinye lithi imvimbi, imvimbi, umkhizo, umkhizo. Bala Themba elilandelayo. Imbolisamahlanga, imbolisamahlanga. Sibalele lokucina Siphiwe. Amathe empukane, amathe empukane. Ngithemba sesiwuzwile umsebenzi wethu bafundi. Sisale sidingisisa. Ukuthi leli izulu elibhale esilibhala ngalo lapha lilizulu elinjani. Kusifundo esilandelayo sizafunda indatshana ekugwalo isiNdebele soqobo ugwalo lokuqala. Size lazo izingwalo zethu. Salani lisebenza bafundi. Thina sesihamba. Asivaleliseni bangane. Lisale kuhle bangane bethu.